Kua hoki mai te kai tākaro poitu kohu rongonui a Stephen Adams ki tōna kāinga. He rawe ona whiako kia mātou ngā he inspiring pia kia mātou ngā tangata poitu kohu he rawe hoki ki a mātou katoa. E hikakana te ngā kau o tēnei tauhi o te kura o te koutu a Maya Solomon ki te whakawhanake i ona pūkenga poitu kohu ki te hōpuni poitu kohu nei. He maha ngā tangata mai taku kura hoki, kei te haere mai kia kite i aia. He tangata rongonui, he Māori hoki ia mai tō mātou. Mai tō mātou wahi noho hoki, no reira he rawi. Tuatahi he pai ki te kite kua hoki mai Stephen ki te hau kāinga. Hei ahara, hei hoatu i ona wheako ki enei o mātou tamariki. Kua tai a tinana mai te hionga pauako o te kura o te koutu a Mike Solomon ki te hāpai te hōpuni poitu kohu nei. Hei tāna, he pai te kite kua hoki mai a Stephen Adams ki tōna ukaipō. Nā te kore ko rātou te apopo, no reira he pai ki te kite kua hoki mai ki te whakaako i o mātou tamariki i te rānei. Miharo marika tēnei kaupapa mō ngā tamariki mokopuna no tēnei rohe o te arawa, o tira no te motu whānui no Aotearoa hoki. Nā te mea, hikaka te ngākau o ngā tamariki mokopuna. Ko te whainga matua o te hōpuni nei kia whai wāhi ngā tamariki mokopuna ki te whakapakari me te whakawhanake i o rātou pūkenga poitu kohu, hei aki te hunga taiohi ki te whai i ngā tapuai o te hākinakina poitu kohu. Ka tae rātou te puki o rātou pukinga pāna ki tēnei kemu o poitu kohu. Aira ka tūtaki, ka whakaako tēnei tangata rongonui, ara ko Stephen Adams i o tātou nei tamariki mokopuni i tēnei wā ki aike ki te taumata ke. Ki ngā tamariki katoa ko tau mai te rānei, aha koa te aha, ka tae ki te piki ki angintu, ki tērā taumata, ki te whai o ake moe a. Kia whakapakari i oku hihia. Kei te hihia au kia pai ake, kei te hihia au kia kite oku hoa, kei te hihia hoki au kia kite i aia. Ka mutu ko te anamata o te poitu kohu mo ngā tamariki mokopuna te kaupapa matua. Ko whai wāhi e nei tamariki mokopuna ki te tūtaki ki tā rātou iho pūmanawa o te poitu kohu. Maisi Kuki, mā Aukaha.